Buenas noches a todos, aquí estamos todos reunidos. ¿Algunas palabras, Julio, para la cámara? Estamos aquí en Isla Damas. No, pues, di la verdad. Pues. Allá. No hay que después ¿viste? Eso es lo que quema. Mira la esta. Julio, no hagáis eso, vaya a quemar las sillas. Así te vaya a cagar tú mismo las sillas. ¿Eh? Oye, deje ese palo ahí, weón. No, pero que estoy metiendo este. Pero hazlo con un palo seco. Weón. Mira que esas sillas se queman como la nada, weón. Y esas chispas es lo más peligroso que hay, weón. Apaga esa cuestión. No, déjalo metido. No, weón. Mira, quedaron unos carbones ahí. Sí, pero no los puedo agarrar con la mano. No, con esa no, pues ahí con ese palo seco, con ese palito. No, con este yo lo hago. No, yo lo hago. Con los dos. Esto es nuestro campamento. No. Tú quédate con eso. No. ¿Te presto una parca? No, si yo no me dio nada de frío, man, nada. Te presto un cortaviento grande que tengo. No. ¿Ah? No, si tengo. ¿Ah? Oye, Apaga la luz, Sole, ¿para qué la tenéis prendida?